Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini Balerong mambawa lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Manci. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pamain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Oh, iko nan bagala Tan Baro tu yo. Balun kanal samo gua, yo? Kenal namo lah. Tapi urangnyo iko baru bisuak. Jadi, apa mukasuik kamu manggil aku? Eh, iyo pamberang ko mah Tan Baro ko. Eh, buliah batanyo saketek ko? Apa mau ditanya? Alah, babaso awak se lah, eh. Iko urang awak sadoalahnyo ko. Tenggang tu bia-bia di kampuang. Eh, nan ka ambo tanyokan, baa pulo mangko ka bagala Tan Baro tu, ha? Suko ati den. Kalau dicaliak roman angku, lai putiah kuniang, manih. Gagah, yo. Sarupo lek komang. Bukan, sarupo bingkuang. Eh, jadilah angku Tan Baro. Angku mawakili luak apo dalam Rapek Manci ko? Tanah Data. Nagari asa? Sungayang. Kalau namo asli sia? Afrizal Ces. Ya, tarimo kasih. Eh, barikuiknyo, kito panggiakan pulo pamain kaduo. Tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Dek namo iyo sabana padiah, Rajo Lenggang. Tapi jalan bagek-bagek nampak dek ambo. Carito juo. Alah, apo nek dia bajalan jak bakubuah tu nak? Lutuik dia lah saputuih. Lutuik? Ah, lutuik, wah. Indak ulah obeh diganti lutuik. Iko ah. Oh. Lutuik kironyo, Tongko. Lutuik tasangkuik raso taputuih. Bajalan maaguak-aguak. Ah, ongok ni lah sasak jak ka balopeh. Sosak. Mandanga logatnyo, ruponyo baliau ko dari luak 50 Kota. Iyo tu? Ah, bana tu. Di Payakumbuah di ma, Lenggang? Di Gando Piobang. Eh, kalau buliah kami tahu, sia gala angku sabananyo? Gala den Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah? Jadi, angku nan pimpinan Balerong tu? Ai, indak. Baliau tu Yus Datuak Parpatiah. Sadangkan den ko Chandra Datuak Parpatiah. Kami ko sakolah ko mah. Oh, ruponyo namo ketek angku ko Chandra, baitu? Iyo, bana. Namo anak mudo kini yo, hebat. Ah, baiklah, sanak pandanga. Kini giliran bintang katigo. Ikolah contoh barangnyo. Ajo Laweh. Oh. Iyo, iyo. Lah, lagu Ajo. Ka balagu-lagu ambo dipanggia kamari ko. Bukan, bukan, Jo. Tapi untuak berkenalan. Kalau tasabuik Ajo, tantu dari Pariaman. Oi, sajaleh-jaleh Pariaman ambo ko mah, bagati. Ha, karano Ajo wakia dari Pariaman, ambo ka batanyo. Rancak bana. Apo sababnyo urang laki-laki di Pariaman tu dipanggia Ajo? Tantu lah iyo, kalau urang Bukiktinggi, Atuan lah gue. Yo. Adi Padang udo ko, adi Sungai Pua, ati bagati. Iyo, ambo tahu. Di Sulik Aia, Mondo. Kalau di Silungkang, Datuak. Dan di Salingka Danau Maninjau, Uwo. Ah, iyo lai. Nan ambo mukasuik, apo aratinyo Ajo tu, ah? Ajo aratinyo rajo saisuak, eh. Oh, baitu, yo. Jadi, kalau lah rajo sadonyo, sia nan ka diparentah lai? Anak, bini, kamanakan. Kalau alun kawin? Ah, kalene-kalene. Ah, jadilah. Namo Ajo sabananyo ko sia? Anas, pamain band. Di ma lai, yo? Di dapua. Indak, mukasuik ambo kampuang asa. Ayo di Piaman bana, Piaman Laweh kampuang awak. Tarimo kasih, Ajo Laweh. Sidang pandanga nan terhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Bukittinggi. Bukittinggi di ma? Kurai. Namo? Marepet. Gala? Bere Sikumbang. Suku? Sikumbang. Ado tanyo lai? Ndak. Ado ka pai lai, yo? Tunggu. Tunggu dulu. Alun salasai perkenalan kito lai doh. Urusan banyak. Eh, Sirah banderanyo, Angku-angku. Bagak. Tapi usah caro hansip tu lai mangecek marepet. Ambo lah bajantuang ko. Oh. Ah, jadi Angku Marepet ko utusan Luak Agam, yo? Iyo. Ah, mintak tolong galak se banyak, Marepet. Oh, batua lidah, se nan nampak ka magih. Talulua. Talulua baa caronyo ko? Habih. Habih masuak paruik caronyo. Baa ka sampai talulua? Ai, mangko ah. Ha. Dek ulah salero ko juo, Bang. Dek ulah cama. Iyo, iyo. Manangguangan badan di dunia. Bisa dicarito saketek ndak? Mangko caritonyo ko, ah. Aden kan pai ka Payakumbuah. Sudah tu? Taragak di kalamai. Iyo, iyo, iyo. Antah baa-baa, alah dibawo rendong sagigi deh. Di padian se dibawo no. Ah, mulo-mulo no payah den mancari. Kama lah gigi den ko, ah. Jadi, pabilo baru katahuan maraso talulua? Bisuak pagi. Oi, untuang, untuang ndak tasangkuik di tambusu tu. Kacau ampok. Ah, baitulah dunsanak pandanga. Kini. Oi, tolong kaluakan Rajo Angek tu. Rajo Angek nan ma ko? Rajo Angek nan di tapi danau tu. Kalau Rajo Angek nan paresek patuang, nan pamburangsang, nan bagak balemu tapi takuik di anjiang, ah, urangnyo lah ado siko. Awak ambo sandiri. Tapi Rajo Angek cuman gala dalam kaset, Angku-angku. Dari ketek alun paranah nak batinju lai. Di tangan kawan acok. Dunsanak pandanga, tarimolah kini curito lawak Minang. Rapek Manci. Kepada nan terhormat angku-angku, satu, Tan Bara, dua, Raja Lenggang, tiga, Aja Lawas, empat, Marepet, masing-masing di alamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat, atas nama pangurus pambangunan gadung Madrasah Ibtidaiyah, hamba mangundang angku-angku untuak mahadiri rapat pangurus langkap, nan insya Allah akan dilangsungkan pada patang Kamis malam Jumahat, tanggal 7 jalan 8 Agus 86, bertampat di Surau Ati Aia, acara mancari duit. Begitulah harapan hamba, supaya angku-angku berkanan datang pada wakatu dan tampat sebagaimana tersebut di atas. Atas perhatiannya, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufik wal hidayah, tertanda Sutan Raja Angak, Ketua. Assalamualaikum. Pakak urang-urang apa? Timbul den ciguak kateh tantang. Assalamualaikum. Wayoi, indak baurang sikua doh. Haniang ja. Kecek awak ka rakek. Mulai sumbayang Isya. Walah pukua 8 lai, ah. Alah mancogok puncak iduang dah. Dikicuah den. Rancak den pulang lai. Pulang lah den ko lai. Den pulang. Eh, Jo, kama den? Wah, den pulang. Aba pulo aja nak pulang. Lah, tapi ka rapek awak. Ah, rapek ka punduang. Lah balangau den duduak manunggu. Rancak bakaruah den rumah lai. Ah, kito nanti tu sabanta lai tu. Ari ka mudo tu, eh. Ai, mudo-mudo ajo lai. Lah manangguang-tangguang di cingkagik tanah. Soba banyak tu. Kalau kito jadi pamimpin ko, ayo musti balam laweh tu ah, ka padang lapang. Baa caro baden ka saba? Cubo pikia dek Malenggang. Sadangkan ketua kito tu nan mangundang indak mancogok-cogok puncak iduang weh doh. Barambun ko den dak takao, lah manggigia den. Lah manggigia. Eh, Jo. Ten, Pek, ten ado surau juo. Ado tu surau juo lah kito nanti. Indak, aden ka pulang, ka pulinsa den, makin kumo den nah. Eh, kalau sakik nan kecek kan, den labiah dulu lah juo. Ongok den lah sasak, kok pinggang den urak-urak raso ni. Oh, baru mah. Jadi, bana ka rancak? Ah, ko demi pambangunan ko juo. Demi pambangunan ko juo kito musti bakorban. Korban tanago, korban wakatu, korban parasaan, dan korban apo sajo nan ado di kito. Kan iyo baitu juo? Oh, nan ka lamak dek malenggang deh. Jadi, kalau baitu, ko den ka babaok, ka surau lah kito. Nah, tu ado urang di bawah mancaliak ongko-ongko, eh. Ongko-ongko ketua tu, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu marepek tibo. Ah, kalau tambah-tambah juo, awak agak anu. Ah, untuang-untuang, untuang lai datang tu, ah. Oh, kacau iko pasang, eh. Aka jadi duo kito rapek ko. Ma urang lo ko? Eh, buto marepek. Jadi kami ko ndak urang. Mukasuik den ndak itu doh. Nan lain, jo katua ka ma ko, ah? Ah, kito nanti sabanta. Mungkin sadang ka iko urang agak ni lah. Jadi, biaso tu kalau urang gadang ko tibonyo kudiah? Urang gadang kecek marepek. Urang gadang tu kan di Bukittinggi. Kalau nak ka manjadi ketua, musti e bakcando urang mamandikan kudo. Nan urang punyo harus masuak ka dalam aia. Jan cando urang mamandikan baruak, baruak maloncek ka dalam banda, nan urang punyo e mancigin jadi lua. Ah, baranang lah barang ko. Liau tu dak sadar. Kan lah ado dalam patah, eh. Titian biaso lakuak, janji biaso ungkik. Katua ka punduang namo e tu. Ah, si piciak alun si piciak. Kaduo daun jilatang. Ah, nan cadiak awak lah mangguliciak, awak juo nan ka mambayia utang. Wai, abah getih. Kalau katua ka lahia tagak. Ah, ka jamban balari anak buah, eh. Pukua bara ari ko, Lenggang? Alun bara lai, Pek. Baru pukua 9.30. Ah, kalau ndak kado tambah, eh. Rancak waden pulang. Baa kati? Ambek, Cah. Ka manga bana pulang baguluik-guluik. Tangguang. Ah, ndak cucuk. Sambia mananti-nanti tan baro jo ketua tibo, ko. Ka gonti-gonti mubek kantua. Ah, rancak ko kito ko bagonti-ganti carito. Aca dulu. Oh, waden dulu. Waden dulu. Waden. Waden dulu. Ah, jan waden, jan batongka. Ah, jan batongka. Ah, supayo adie, Pak. Balosik kito batigo. Iyo. Ha, lah. Ha, den manang. Aratinyo den carito dulu, Pak. Yo, nan manang itu nan dulu. Ha, biakan dah. Ha, kuah. Katiko maso sisuak. Ha. Ko maso sisuak, kuah. Sisuak. Samaso zaman alun baralun. Oh, lah lamo tu? Ah, lah lamo. Oh. Alun ado sintuak Lok Baluang tu lai. Oh, bono Piaman tu? Alun ado tiku Pariaman lai. Ah, samaso baju-baju piah, bah, bapinggan kayu panarahan. Iyo, iyo, iyo. Niniak muyang kami turun dari Gunuang Marapi. Oh. Banyaknyo 50 urang tu, ah. Ah, itu sobabnyo mangko daerah kami tu banamo Luak 50. Luak 50? Tantu bakurang 50, sabab aratinyo luak kurang. Batua. Iyo, bakurang 50. Ambo taruihkan dulu. Sampai di Padang Sontah tu, baliau-baliau tu tingga 45 urang. Ah, kama poi nan balimo lai? Antah, ma lo tahu den. Indak, itu indak ado nan tahu. Ah, itu sababnyo daerah tu banamo Padang Sontah. Alai angku-angku nan tahu, kama poi. Batele carito urang ko. Sadangkan niniak moyang Lenggang je, ah, Lenggang ndak tahu. Ah, ka kami jo Lenggang batanyo, kok batele carito, eh? Ah, sabonanyo kudian katahuan juo. Ah, cubo den carito dek, eh. Baliau nan balimo tu kabatulan dari suku Caniago. Ah, suku den mah. Oh, iyo, galian Malenggang ko, Pak, nah. Baragiah gadang ka awak. Dongakanlah dulu. Nan sorang karamat iduik-iduik. Den mangirok ka langik batujuah, den. Baa lai? Ah, mako di bumi bokeh tu agak cako, tumbuah tangkai bungo. Bungo? Ah, bungo tu kudian banamo bungo cempako. Adiak ndak ado bungo cik ayam? Ha, itu yang ndak jaleh. Aratinyo bungo urang Caniago. Oh, baitu caro, eh. Nan surang lai sampai ka nagori Batak. Eh? Den ka Medan, den. Ha. Ya, ya. Katurunan baliau tu dinamokan marga Sinaga. Dapek-dapek je dia, dapek-dapek je. Iyo. Aratinyo suku Caniago. Sinaga Caniago. Akan samo urang. Iyo ndak? Iyo. Iyo, iyo. Duduak je kau. Baru nomor tigo, sosek Pulau Jawa. Ah. Lamo kalamoan, baliau manotop daerah Sunda. Teh, nan Piang Bogor kini tu, ah. Nan banamo Kampuang Cibogo. Alah, dapek-dapek dia. Aratinyo kampuang urang Caniago. Heeh. Nan baduo lai baronang ka Lauik Godang. Ah, iyo, basalahan. Kudian mandarek di Pantai Amerika. Alah, alah, alah. Ah, siko nyo bapisah. Nan sorang pai ka salatan, lalu mambuek nagori Santiago, yaitu ibu kota nagari Chili kini tu, ah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, nan sorang lai pai ka utara, mambangun nagori, kudian manjadi kota, yaitu kota Chicago di Amerika Serikat kini. Nan kini ko? Iyo, kan hebat urang Caniago tu, ah. Ah, kami ko ado saluruah dunia. Alah, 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 alah. Iyolah, jaleh dek ambo. Ah, kalau baiko, bah, ambo pulo bacarito lai banyak. Indak bisa. Baa kok indak bisa? Kan ado nan nomor duo balasuik iko, Oh, nan ka lamak di awak je tu. Ah, lantak lah marepet, bialah baduduak. Ah, cubo simakkan jajaleh carito den nangko, ah. Ah, carito ko dari Agam ko mah. Jadi, ah. Kan lai ingek di angku-angku. Ah, garan, bandera Agam. Sirah? Ah, batua. Sirah tandono barani indak? Urang Agam tu takato bagak-bagak. Ba bagak, eh? Dek ka bagak no. Lambang tu kalai-kalai tantu di awak, Pak. Indak. Harimau gadang. Oh, jadi? Ayo takuik ari. Ah, tu lah disagan ni di ma-di ma. Oh, harimau urang tu, tu? Indak. Lambang. Ah, jadi, kamu tarian ko indak? Ah, tantu tahu. Tarilah, tarilah. Ah, dangakanlah jaleh-jaleh. Ado saisuak urang kami, namonyo si Nurdin. Oh, ko salah. Ah. Si Nurdin urang kampuang ambo, Tuan. Si Nurdin ko banyak, Angku. Ah, nama? Baliau ko urang Sianok. Oh, iya, iya, iya. Dakek ngarai rumah no. Ah, iya, iya. Dakek bana pulo jo rumah bie den. Ah, iyo. Si Nurdin ko marantau ka Jawa. Ah, Jawa, ya. Tapi, baalah, nasib no mularek nagari urang. Pado suatu malam, pailah si Nurdin ko bamanuang-manuang ka tapi lauik di Tanjuang Pariuak. Manga ka bunuah diri, eh? Indak, bamanuang-manuang mangana-ngana untuang. Oh, itu pasal. Kutiko itu, batin no baparang. Tu galak. Baparang? Kalau galak pulo. Kalau biaso baparang batin tu. Oh, iyo, iyo. Lah basangko ko tantara je nak baparang. Ah, dangalah ko dulu, ah. Iyo, iyo, tahu. Takana dino pantun-pantun sajak di surau dulu. Oh, baa bunyi, eh? Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari puncak lawang. Di rantau pitih kok sarih, ka pulang nagari langang. Eh, lama lah, ya. Ah, tapi ado tapi no, kah? Ah, tu. Pantun ko dibaleh no surang. Oh, iyo, iyo. Iko pantun no, ah. Ha, apo bunyi? Pado den lalu ka Jam Gadang, elok ka Janjang 40. Iyo, iyo, iyo. Pado bansek den bao pulang, elok den marantau jauah. Ayo, yo, yo. Ah, baa lai jadi, eh. Ah, kalau marantau jauah tu, ah. Ah, tu, ah. Ah. Ah, mangko malompek lah si Nurdin naiak kapa. Oh, baa ka malompek, weh? Eh, naiak lo kateh kapa tu, manciluik naiak, weh. Oh, manciluik, anu. Ah, mantun. Oh, jadi, itu pasang, eh? Ah, tu, ah. Naiak antari ka paraka. Gadang urang iyo. Ah, mungkin. Indak gadang. Tinggi ko kan iyo gadang-gadang. Ah, pandai. Kemudian, kapa balayia, balayia, balayia. Sampai ka dakek Malaysia. Jauah. Dek ulah manciluik naiak cako, iyo, katahuan dek kalasi. Ah, mampuih, mampuih. Ah, mampuih. Mangko dicampakkannyo lah, si Nurdin ko ka daratan. Iyo, iyo, iyo. Sampai di darek, hah? Inyo indak ilang aka doh. Panjang aka tu. Ah, itu urang Agam. Dek lah biaso manggaleh. Ah, iyo, iyo. Ah. Dagang, yo? Ah, iyo, iyo, manggaleh, iyo, manggaleh. Iyo, malah. Mako diutanginyo lah, diutangnyo lah anu ko, anu namonyo, oh, karambojo. Oh, buah, buah, buah. Karambojo, karambojo. Oh, karambojo. Karambojo ko lai tahu ndak? Cimangko. Yo. Oh, cimangko. Ah. Kini udah obeh dia, Mbah. Apailah si Nurdin ko manjojo, iyo, kaliliang kampuang. Lamo-kalamoan manga si Nurdin ko, yo. Manga tu? Jadi rajo jo. Jadi rajo, dek anu lah, lamo lah kayo ko, eh. Iyo. Ah, jadi rajo no. Oh, ah, mantun carito no ko, ah. Iyo. Lah manjadi karambojo, ah, kayonyo. Kayo no. Manjadi rajo. Ah, tu lah. Di ma jadi rajo? Ah, lai tahu namo no? Nah. Namo ni tuka no, Narodom Sianok, aratinyo si Nurdin anak Sianok. Oh, kalegen, batua. Tu pasang tu, Mak, yo? Ah, tu lah. Iyo, iyo, iyo. Mako, untuak maingek-ingek jaso karambojo tadi, dibuek no lah namo nagari tu Kamboja. Aratinyo karambojo. Ayo, santiang. Dapek-dapek jo carito. Santiang Nurdin. Ah, kalau baitu, bah, baganti-gantian awak, ambo pulo bacarito lai. Atau aruh jo lah, Jo. Ah, sia tu, ah. Mandanga muni batuak dari lua. Ma ko? Wah. Lah bamulai, Pek? Nan ka lamak dek wek je. Lah bamulai rapek. Rapek ka punduang ko mah, baru mancogok wek tu. Ah, sabanta lai tibo tu baru. Ari ka mudo baru, kan. Manga kini tibo tambaro. Elok pada siang sin, tangguang. Jadi, salah ambo tu? Baa lo nak ka salah pulo. Tapi ko patuik diukum ko, diukuman tembak ne ko. Iyo tu, Jo. Ah. Digantuang barang ko baru bakukuak ayam tamago tu. Cubolah balantik, kan cek batua angku-angku tu, Stek. Baco surek undang ko, ah. Rapek dimulai sasudah salat Isya. Lai jaleh angku. Sudah sumbayang Isya tu bakurang. Entah. Ambo sasudah sumbayang bana kamari. Wakatu Isya kan panjang ko. Sampai bajawek di tabuah subuah, yo ndak? Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 pulo. Kalau baitu lagu, ketua nan salah ko. Ndak pakai pukua we doh. Rancak bana dipukua nak ketua ko. Ah, jadi, bah, salah jo ambo. Ayo, patuik hukum. Ah, iyo indak. Ambo lah tadorong. Ketua ko nan patuik kito gantuang samo-samo. Ah, sabonanyo kami sadang tanyong carito ko mah, Maruah. Carito apo tu? Bagai-bagai carito kami. Ado carito ciek. Ah. Baru tibo, baru manyalingkik sakali, den damak pun kaniang ka badan dulu. Ah, tarikanlah jo, kayaknyo, bro. Ah, simakkan jaleh-jaleh, ha. Adih. Ako carito, tadi lah den danga ako carito malenggang, ha. Iyo, iyo. Ah. Marantau ka Tapanuli. Iyo. Ah, marantau ka Jawa, ka Amerika, ah, nan marumeh pusek den iyolah marantau ka Tarangik. Ah, nan marepek janji ado carito, ah. Marantau ka Kambojo. Oh, wah. Kok marantau-marantau panjang jo karajo kito di Minangkabau ko, ayolah ka langang kampuang ko nyo. Ayolah, langang. Iyo. Ai, kok carito den lain. Baa carito jo? Pambangunan di Piaman. Ah, bangun. Niniak muyang kami datang dari Arab, mambawa ugamo Islam. Islam apo, yo? Agamo. Ah, kan jaleh. Sampai di siko, di Minangkabau ko, didapatinyo urang Minangkabau manyambah Gunuang Marapi. La ilaha illallah. Gunuang Marapi, ayo, kampuang Marepet tu. Iyo, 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 iyo. Mangkonyo dek kasian niniak muyang kami, tanah Minangkabau nan jahiliah ko, diisilamkan baliau. Baliau-baliau ko Islam kan? Oh iyo, kalau ndak capek datang urang Pariaman, jadi karak narako urang Tumbal ko kasadoalah. Ai, itu nan dikatokan dalam papatah adaik, sarak mandaki, adaik manurun. Arati e, sarak nan mamanjek dari tapi lauik tu, ah, ka darek, adaik maluncua dari darek ka Piaman. Wah, dapek santiang pulo. Kok pasang, eh? Hebat. Alah, Oncik mangatokan hebat tu. Banyak. Mangecek jo murah. Ah. Kacau barulang mandi. Ka Mokah buliah ari. Ama bukti. Eh, tunggu, tunggu. Jan disolo jo, Wan. Nah, taruihlah. Sampaikan carito den dulu. Ah. Sampaikan aja. Ka Batawian tu? Ya, tantu iyo. Pariaman. Tu barasal dari baso Arab. Iyo, iyo, iyo. Yaitu bari aman. Iyo, iyo. Bari ko aratinyo daratan. atau kampuang. Iyo, iyo. Ah, sadangkan aman, lai jaleh dek awak? Jaleh, bana. Jaleh, beda deh. Anu jaleh. Santoso. Ah, batua, aman, santoso, bahagia, makmur. Ah, itu. Ah, iko sajalah. Sajalah aja. Iyo, ah, baitu juo di Piaman, ado nan bagala Sidi. Kok dari kato Saidina? Iyo, iyo. Oh, iyo, Saidina Ali. Patua, jaleh namo itu. Arati kalipah-kalipah pamimpin ugamo Islam. Oh, iyo. Bagindo arati rajo. Iyo, iyo. Contoh e, Bagindo Rajo Yang di-Pertuan Agung. Kan baitu. Iyo, iyo, iyo. Itu rajo-rajo Piaman ko dulu, anak buah Nabi Muhammad sadolah ko. Iyo, iyo, iyo. Ado bala santiang. Ah, kalau Sutan tu apo tu, Jo? Oh, Sutan tu arati rajo juo. Iyo, iyo, iyo. Tapi rajo nan ketek. Ah, nan ketek, oh, ko. Nan kaciak. Oh. Asa kato dari Sultan. Iyo, iyo. Ko pasal, eh? Baso Arab juo, eh, ko? Ah, taroklah kini ko. Contoh, eh. Iyo, iyo. Ah, Sultan Saladin. Iyo. Ah, tu bintang filem tu, Jo. Iyo, urang Piaman juo ko. Iyo. Sutan Harhara. Pemain bola kaki ko. Ah, dari Piaman juo tu? Dari Piaman, urang Piaman juo ko. Ajo. Ado Sutan lo ciek di Payakumbuah, tukang garabak, inyo Sutan a tu? Oh, ndak jaleh dek awak Piaman ko lah, weh. Ambo sabananyo alun picayo lai nyo. Alun picayo lai. Ma Sudiah Supasino. Alai Angku Marepet mandanga urang ka sapa? Lai, bia den pai kian untuak sabanta. Ah, kan lai, pai ka sapa tu arati, eh? Iyo, iyo. Bakunjuang ka kuburan Syekh Burhanuddin. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo jo. Iyo, ah, baliau tu lah nan mangambangkan agamo Islam di Minangkabau ko. Iyo. Jadi, patuiklah angku-angku kasadoe urang Minangkabau ko batarimo kasih banyak bana ka nenek muyang kami urang Piaman. Iyo, iyo, iyo. Kalau lah indak, antahlah apo nan ka jadi. Iyo. Iko carito, eh. Abah jadi. Jadi, agamo Islam ko masuak ka Pariaman dulu, yo? Tapi lah den caritokan tadi dek turiak talingo nak manangkok, balun tene urang ko kuah. Sawakatu itu Minangkabau ko manyambah barhala urang-urang, eh. Iyo, iyo. Kapia sirah kasadolah, eh, ko. Ah, itu bukan carito jo laweh je tu. Tapi sajarah lah den caritoan. Kalau carito Ajo tu memang batua, ah, itu manandokan dulunyo urang Piaman ko paliang jahiliah. Ai, jan batilih. Ai, ko batia carito. Di situ banyak anak buah Abu Lahab. Hah? Abu Jahil, Abu sagalo Abu. Wayoi, wayoi. Kalau pakaro abu-abu, tu mungkin mingkaruang ayah tu. Ah, batua juo tu. Sabab manuruik sajarah, ako sajarah ko juo. Mangkonyo Nabi diutuhkan ka Arab. Ah, iyo. Sabab urang Quraisy itulah nan paliang biadab di dunia ko. Baco tadi Nabi dah. Antahlah, yo. Tapi Piaman ko laweh. Pendeknyo ado dalam papatah adaik, sarak mangato adaik mamakai. Iko, aratie urang Piaman mamarentah, urang Darek manjalankan. Iyo, iyo. Ha, iko duduak pasangai, habih parkaro. Curito pun abih juo. Iko lah juo. Kalau curito Ajo lah abih, ah, kini giliran ambo pulo curito lah, yo. Apo, Wik? Ah, baa pulo curito nan tanah data tu nah. Mandanga pulo kami. Dek Ajo laweh tadi sejarah Islam. Iyo. Ah, iko sejarah nasional ko jo, ah. Ah, baru duduak, eh. Pagaruyuang lai tantu lataknyo dek Jo. Mako pajaleh dek awak. Ah, di Tanah Data latak. Oh, ndak Tanah Data ko doh. Dangakanlah dulu jo. Manga manyolo-nyolo juo. Anak tu ah, ah, tu cimeeh tu. Ah, itulah bakek-bakek jahiliah. Ambo taruihkan jo. Taruihlah, taruihlah. Aneh jo, Wan. Awan tok lai. Dari Pagaruyuang ko lah diparentah Minangkabau. Oh. Iyo, iyo. Indak sajo luak nan tigo tu jo. Ah, kama? Tapi taruih ka pasisia, ka Piaman. Oh, bajajah ambo tu. Indak bajajah-jajah lai doh. Lapeh ka Rantau nan Salapan, ka Siak Indopuro, ka Jambi Sambilan Jurai, ka Tambuak ka Aceh Tigo Sagi. Dah, jauah. Taruih ka Tapatuan. Dah, jauahnyo. Bahkan sampai ka lua nagari, angku-angku. Yaitu nagari sambilan di Malaysia. Ah, itu kasado alanyo tu tunduak ka Pagaruyuang. Basimpua di bawah kaki Bundo Kanduang. Iyo, iyo, iyo. Ko sejarah ko jo, ah. Iyo, iyo. Ah, sejarah, iyo, iyo, iyo. Batanyolah jo ka niniak moyang jo tu. Iyo. Jadi niniak moyang angku Marepet, Datuak-datuak Angku Malenggang, rajo-rajo Ajo Lawe tadi tu, ah. Sadonyo pai maantakan uang takuik tu ka niniak kami. Iyo, iyo, iyo. Caro kininyo uang takuik tu, samo jo pajak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau pajak mungkin tu. Iyo, iyo, kalau pajak ko wajib ko. Dak hebat nagari kami. Nah, itu nan batua sangka jo. Lain tai indak carito, eh, sejarah jan lupo jo. Sejarah apo? Sejarah mangatokan abih carito. Lai nan ka lamak dewek e je bacarito. Indak buliah barabo-rabo tu doh. Anu ba, Diak Jo. Ijan nan di awak sen nan dikareh-karehkan, nan di urang didangaan pulo. Nan jaleh urang Piaman maisilamkan urang Minangkabau titiak. Urang 50 Koto manjalajah kaliliang dunia. Urang Agam bagak-bagak manjadi rajo nagari urang. Mako kasimpulannyo, kito ko urang-urang hebat ko. Minangkabau sarang urang cadiak. Iyo, iyo. Sarang urang siak, sarang urang bagak, sarang urang kayo, sarang sagalo sarang jo. Batua. Tapi itu dulu Tambaro. Kini baa jo? Kini sarang tu lah ditinggakan buruang. Saroman jo sarang tampuo di palapah batang karambia. Alah, bari maaf ambo angku-angku, ah. Iyolah, talap saketek. Ko ndak saketek ko doh, Angku Rajo Angek. Ko sakambuik ko masalah, eh. Pai manjapuik kami angku kamari. Usah dicatuak jo pungguangnyo juo, angku-angku. Ambo iyolah salah, mangaku ambo kini ko, ah. Batinggakan karajo dek maragoi undang ko ketua ko. Iyo, tapi cubolah dangakan alasan ambo mangko ka talarai. Ah, taruih. Macam nangko caritonyo lah. Sabananyo, camiah awak ndak basuo lai. Ah, baa tu? Baa lagu tu? Kalau ndak capek wak inak urang maminteh, mungkin tanah tasirah nan kuang-kuang ku dapek. Pendeknyo kiniko, korat juo ko baru tulang tu nah. Iyo, iyo. Oh, nan tajadi, wah. Ah, minum lah, iyo tu. Tadi yang kongku sadang barunding-runding kaciak jo wak inak urang. Heeh. Tadanga manggarisiak-garisiak di dapua. Di dapua? Iyo. Ha. Sakali, duo kali. Tambah lamo, tambah dareh. Akolah di dapua. Nyawak ko dalam ati. Oh, dalam ati. Iyo. Ka dikatokan kuciang ndak mungkin. Heeh. Sabab babunyi tapak urang bajalan bagai. Iyo. Iyo, biliak ndak? Biliak ndak? Indak, dangalah dulu. Yo, den pailah ka dapua bakuramo, den bajalan basitak encen. Sudah nantun, den siliak. Ruponyo ado urang baduo baju sagode itam. Hah? Iyo. Nan surang sadang mancukia-cukia pintu. Nan surang lai marunjang lantai dapua dari bawah. Alah. Sahinggo lah cempong palupuah saketek. Kironyo urang maling angku-angku. Ha. Maliang. Alah aka. Nyawak bapikia surang ko. Sabananyo ati ko badampong juo. Tapi, tak di urang, tak di awak. Barang kata kadi. Yo, den ambiaklah sabik di buah palu. Den nantikan di lubang palupuah nan diongkeh-ongkehnyo tadi. Asa tacogok beko kapalonyo den cancang garuto. Ha, iyolah bulek pangana. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo sasudah nantun, nyo manyumbuah kapalo dari bawah. Ha. Mati ang den. Ha. Den hayunkan sabik gadang ka kapalo itam tu. Poh, balapoh ka ditapuak. Apek kironyo ndak kapalo urang doh, Ngku. Ah, nan sabananyo juo, yo, Ngek. Mumbang nan dicogokkannyo dari bawah. Ayo cadiaknyo. Diuji-uji dulu. Iyo. Kok ado pulo urang dari dalam. Nah, kan iko kapangananyo. Iyo, iyo. Mungkiran. Mumbang karambia nan balah duo. Panciang, eh? Bangkik simbabau den dongkak pintu. Tarampa. Ya. Iyo, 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 iyo. Urang nan mancukia pintu tadi tajarongkoh. Sadang den bapalun-palun nantun, datang nan surang lai mangungkung den dari balakang. Ha. Sambia mancakiak panek. Sadangkan lawan bacakak tadi tagak mahunjai dari muko. Digilingnyo pusek den jo tumik angku-angku. Karano ndak dapek mangupariak, den malulung-lulung mintak tolong. Ah, itulah nan tajadi, Angku. Sudah tu, baa lai, Wo? Sudah tu, den tasintak. Woi, aku, aku. Bamimpi Wo Rajo Angek kiro aku. Iyo, buah rasian tu nan carito, kan? Dek mandanga kalolong-kalolong itu, waden dijagokan wak inyo urang. Lah tasintak, baru takana di den bak raso awak karapek. Den taruihlah kamari. Urang lolok pasalnyo, nanti-nanti je doh. Iyo, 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 takalok. Sasudah sumbayang Isya tadi, takalok. Rapek gunduang kiro. Ah, nanti-nanti urang lalok, alah balangau awak tu, Rajo Angek jadi ketua. Alah. Lah kan nanti, jawab. Iyo, balah. Jadi, baa, Ka jadi juo rapek? Antah, bak janji angku-angku, baa nan elok? Ah, nan rancak, kito lansuang juo lah. Kok indak kini, pabilo pulo lai? Nah, baa Tan Taro? Ah, jadilah, baitu rancak. Baa nan elok, Jo? Antah ikan urang lah takantuak. Hai, hai. Ajo. Adai, mangai ko. Ah, rapek, jadi juo rapek. Ah, sudah lah muko bawa takantuak. Nah. Ha. Ah, jadilah. Kalau baitu, kito muloi rapek, Angku. Jadi, jadi. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta bantuan, Cik. Minta bantuan, Cik. Sekali lagi, kurang tu sautannyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Angku Tan Bara nan terhormat, Angku Marepet nan saya muliakan, setarusnya Aja Lawas dan Angku Lenggang nan saya cintai. Pendeknya, kicil indak disebut nama, gadang indak diimbau galar. Nak sarapat-sapapatnyalah kita nan di taneh lantai, di sungkut atap, di atas surau ini. Kalirahan juga pamanuhi. Adapun kamudian daripado itu, sabagai awal kalam, marilah kita barsyukur kapado Allah Ta'ala, nan lah manurunkan igama kapada kita sakarang ko kini. Bariring salam jo salawat karibaan pangulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambangkikkan kita dari galak gulita kapada tarang bandarang. Amin, amin. Itu siapa tu yang berkaruh? Hah? Kalau ka tarkantuak, pulang sajalah, ndak usah pergi lagi lain kali. Kalau ka marakuak-akuak di sini, lah manguap. Nah, saya teruskan. Angku-angku sidang karapatan. Sabigi mana kita lah sama-sama paham, barasa nagara kita sadang pasat mambangun. Jalan-jalan sudah rancak, jambatan pun baitu pula. Sikola-sikola banyak, baras murah, dan rakyat aman santosa, ndak parnah lagi badil malatus sakarang. Caliklah, sampai-sampai APRI masuak kampuang, bargotong royong sama kita anak nagari. Mangka bagitu pula kita di ini nagari, angku-angku dan saudara-saudara nan tarcinta. Kita musti ikut manggalak-galakkan pambangunan. Manggalakkan baa pulo pambangunan caro, Pak? Cumees, ya? Kalau jo cumees semua, ndak satu juga nan ka jadi. Matah rabuk angku-angku. Cumees adalah bahaya Minangkabau laten, nan musti dikikir habis sampai ka urat-uratnya. Bukanlah mudah mambarikan manjangan di hadapan urang rami. Manjang apo? Pamanjangan? Oi, ndak manjangan doh. Wejangan. Yo, wejangan. Lupo angku-angku, bahawa malalui rapat jorong, saya sudah diutus oleh masyarakat untuk mamagang ini katua. Maka sayalah nan barhak manangani angku-angku di sini. Sakarang saya lanjutkan. Jadi, usah lengah. Mari barlomban-lomban sama kampuang lain. Jangan sampai katinggalan. Mari sengseng kalangan baju, kita saruak jilatang, angku-angku dan saudara-saudara nan terhormat. Kita musti mambau-bau antara laki-laki dan parampuan. Pendeknya, samua kita karahkan sahingga tarcapai positif negatif dalam masyarakat. Mangka oleh sabab karana itu, saya maimbau, handaklah kita Barsitipasi. Yaitu dalam mamasyarakatkan madarasah dan mamandarasahkan masyarakat. Handaklah kita nurhayati samua garis-garis besar saya sabagai ketua. Ambek cah. Ha. Ndak nurhayati doh, manghayati. Sama saja. Saya teruskan. Angku-angku, mukadimah tidak akan diperpanjang. Nah, sakarang kita masuk saja kapada nan dimukasuik dalam rapat ini. Sudah jerih ini. Satantang pambangunan gadung mandarasah kita nan sadang tarabangkalai. Kalau barlarut-larut dipadiarkan macam ini, alamat ka lapuk saja pakayu nan lah tarapasang. Iyolah. Nanti dibangun, diparujankan. Dibangun, dianapkan lagi. Itu namanya bak maetah kain karung. Di situ ka di situ juga kaji, ndak baulas-ulas. Itu tu. Dek sabab itu, angku-angku sama sakali, pangurus musti karja keras, tak kaping kayu dijanjang. Tabaliak tu. Ya, salah tu sadikit. Tak janjang kayu dikaping. Nah, itu batua. Tarabujur lalu tarbulintang patah, asa hilang dua tarbilang, angku-angku dan saudara-saudara. Yo, yo. Kita harus sugira mangambil inisiatif, kita harus barjuang mangumpulkan nuril sabanyak-banyaknya dalam karangka malinsir gadung nan sama kita cinta-cintakan. Ndak ada ini air, ndak sataguk. Di rumah. Sudah masih karangkungan saya. Di rumah saya minum. Ah, jadilah kalau begitu. Ah, bagaimana, angku-angku? Sasuai dengan korset saya tadi? Konsep. Ya. Konsep. Ya, konsep, korset. Konsep. Ya, konsep. Ya itu. Nah, bagaimana? Sasuai? Kenapa diam? Sasuai tidak? Usul ciek, Ketua. Apa usul? Ambo raso rancak Ketua mangecek caro awak tu. Iyo, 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 iyo. Usul tidak ditarima. Sabab ini rapat rasmi. Makanya saya harus bicara dalam bahasa rasmi pula. Bana, Ketua. Tapi bahaso Ketua tu bana indak batua lah. Siapa bilang saya salah? Hah? Biarpun saya tidak pernah dijajak sekolah, angku-angku, tapi soal pidata-pidata ini saya ndak ka kalah sama orang berpangkat. Ah, itu pidata-pidata tu nan salah. Itu. Jadi, nan ma nan batua? Kalau pidato tu, pidato yo pidato, indak pidata doh. Oh. Sabananyo di ambo ko memang indak cek jo nan jaleh. Tapi pabilo lai ka dikaukan kalau ndak sadang jadi ketua? Ayo, ayo, pandai, Pak. Ah, jadilah. Nan kini rapek kito lanjutkan. Caro awak se lah, ya. Rancak, rancak. Labiah dahulu, ambo minta usul dari angku-angku. Ea ka usawo awak untuak mancari pitih pambangunan ko? Ah, kok darima-darima ka tarabiknyo dulu, silahkan. Ah, dari ambo ciek lo, Ketua. Ah, taruihlah. Ambo mausuan supayo kito manyalanggarokan partandiangan bola kaki. Oh, bola kaki. Caronyo? Cuko, Ketua. Ah, mulo-mulo raek disuruah bagotong royong. Mamaga tanah lapang, iyo, iyo, nan ado di kampuang kito ko ah. Iyolah. Sudah itu baru diundang kasadonyo kulub-kulub nan ado di kabupaten ko ah. Kulub-kulub. Kulub apo ko ah? Kulub-kulub main bola. Oh, ah, taruih. Jaleh, Wak. Atau kalau paralu dari saluruah Sumatera Barat ko ah. Kito jua kuliki. Iyo. Hasilnyo itulah untuak pambiayaan pambangunan madarasah ko ah. Ndak sasuai. Sabab indak sasuai, baa? Ndak ka mungkin sajo tu doh, Merepet. Itu namonyo manembak pipik jo mariam namonyo. Bara harago kain paninggiang tanah lapang ko, kecek Merepet? Indak jo kain malah. Jo a doh, jo tapak tangan lai ka namuahnyo. Tapi di salo jari tampak jo tu. Iyo, jo tapak tangan. Jo iko, ha. Jo lampang ko ka den tutuik ka muko Tambaro tu. Sudah, sudah, sudah. Baterai cieknyo, Merepet. 10 den agiah. Ah, betul. Bah. Ado nan manjawek, deh. Hei, jan lain pulo nan kanai. Lah taratik dah ko saketek, angku-angku. Ba mangko lah bakatutuih, ceh. Itu barati angku-angku nan baduo ko ndak maragoi Rajo Angek. Antah ko iyo? Hah? Iyo ka mancaliak Rajo Angek tu? Bari maaf, ambo Marepet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah ndak sasuai, tapi baganti-ganti. Sodonyo malalui ketua. Lai jaleh? Lai, lai. Nah, nan kini, kok iyo Tambaro ka mambantah, nah, cubolah. Tapi basarat ko, musti jo alasan nan tapek. Nah, silahkan Tambaro. Ambo ndak setuju jo usulan Angku Marepet tadi. Alasannyo? Alasannyo, ajaran bamain bola ko ndak baiak untuak masyarakat, gitu. Nan ma nan tak baiak? Ah, cubo pikia dek itu. 20 urang banyaknyo manusia mampakanjakan bola di tanah lapang tu. Ya. Sadonyo bapalu alia balari itian tu. Sasudah dapek bola tu, dinyo dibuangnyo baliak. Ya. Ah, kamudian dikaja pulo baliak. Diagiahkan ka urang. Ya. Ah, itu sajolah karajo tadi. Jadi, sipaik nan bak caro itu ndak buliah kito pakai. Iyo, iyo. Ajaran itu ndak rancak untuak parjuangan iduik. Ah, sakian itu. Alah, ado ujuang. Sakitunyo gitu. Ah, nyo mancanangko ko Tambaro. Ah, iyo tu. Kalau barani mangatokan punyo urang buruak, tantu ado tu di awak nan elok. Ado di ambo baganti. Nah, ma ruponyo. Ah, iko sudah. Kito adokan batandiang alang-alang. Caronyo, yo. Siapo nan ka sato batandiang, musti mambayia uang pangka 10.000. 10.000. Peresnyo disadiokan kambiang nan agak ketek saketek. Iyo, iyo, nan murah bali. Iyo. Ah, jadi kalau ado 1.000 alang-alang, lah bapitih kito sajuta tu, Ketua. Ndak sajuta doh. Bara no. Kalau 10.000, tantu 10 juta. Walah, iyo. Ah, iyo, banyak 10 juta. Alah, Tambaro mancaliak pitih 10 juta. Alun lah. Ah, jadilah. Ah, baa rasonyo dek angku-angku tu, ah? Ketua. Sia tu? Oh, Lenggang. Taruih, Lenggang. Ado nan ndak setuju usulan Tambaro tu. Sabab ajaran olang-olang ni, ai, ndak suai jo pambangunan kini, Ketua. Iyo, iyo, iyo. Biasonyo urang olang-olang tu, pamandang bakateh, ha. Iyo, iyo. Sahinggo maluko urang di bawah. Iyo. Ah, batua, batua. Ai, ndak buruak. Iyo. Karajonyo gilo buku langik je taruih. Baangan-angan sapanjang ari. Iyo, iyo. Kitonyo lai malabuah tinggi, tapi tubuahnyo ndak manggarik di bumi tu dah. Sadangkan kito maaja masyarakaik bausaho. Masa kitonyo tu dah. Nah, baiaklah. Usul Tambaro ditulak Lenggang. Sabab ajaran baalang-alang mandidik urang pamaleh. Kan iyo baitu tadi tu, Lenggang? Bana, bana tu. Ado usul baru dari Lenggang kini ko? Ado. Nah, cubolah ka tangah, kan? Jadilah tu. Den mausulkan kini ko supayo diadokan buru kondiak. Kondiak ko yo ko? Ndak lo, kondiak. Babi. Oh, kandiak. Itu. Kito undang pancandu-pancandu buru kondiak ko kaliling Sumatera Barat. Ah, kalau paralu diundang dari daerah parantauan. Jadi, dari ma tu ka tibo pitih kalau macam tu? Dari sumbangan urang nan baburu kondiak nan datang. Sabab biasonyo undang dari lua, mambao sumbangan alat pambangunan. Yo lah, iyo, iyo. Ado nan bao sisi. Iyo. Ado pulo nan bao totem. Mambao pitih, dan lain sebagainyo. Iyo. Akan baitu nan kito adakan salamo ko. Batua, batua. Dan kodok pulo mah diundang urang itu. Kodok. Kini ko matonyo bungkukan oleh urang ko. Ah, situ je tu. Ah, nanti dulu, nan kodok ko tadi alun pulo tantu ko di kami. Ah, lonceng. Acok. Wah, acok. Ruponyo bahaso urang sabalah sinan, yo. Iyo. Padek pulo tu usulan tu. Di samping kito mancari pitih, musuah tani pun diparangi pulo. Iyolah. Bah, ado nan ka mambantah? Ado. Ambo indak satuju kalau caro iko. Nah, baa pulo tu Ajo mangko indak satuju, Untun? Ajaran baburu nangko buruak. Ndak katuju saniat lah dek ambo doh. Lah buruak pulo. Iyo. Iyo. Ah, kok jauahnyo iyo batunjuakkan Ajo. Kok ampianyo bakakokkan. Ah, tolong sampaikan di Ajo tantang nan ma bana buruaknyo. Ha, cubolah. Cubo angku simak. Ambo ko urang paburu ko sajak ketek. Sampai kini ko ambo paburu juo. Iyo, iyo. Jadi, paham anjiang-anjiang banyak tu, alah jaleh lah dek ambo. Iyo, iyo. Ah, biaso e, anjiang-anjiang nan mancari jajakkan di dalam rimbo ko, bukanlah anjiang-anjiang gadang. Ayo, paburu ajo. Tapi anjiang-anjiang enek. Ah, nan indak baharago. Barulah dapek dek e baun jajak baru. Ah, iko lo ko, ah. Nyo himbau e ka kawan-kawan. Iyo, iyo, iyo. Ah, disalaknyo kandiak tu. Kama pai tu, turuik an, eh. Dihambau jilatang lah. Kanai duri lah, bangkak kapalo, eh. Ka bukik we mandaki, ka lurah diturunnyo. Sampai kandiak tadi ko basimpuah. Itu caro e ko. Iyo, iyo. Alah tahu angku-angku. Sakuburuan tu mati, ah, mangko anjiang nan gadang ko tibo di bangkai we bakaso. Ko ndak katuju di ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko bana lah ko, ah. Ah, jadi, tibo anjiang ketek, ah, dilacik-dilacik dek anjiang gadang. Iyo. Padohal anjiang gadang ko sanang ko. Dek urang punyo, eh. Ado nan dibali ne, kalah ameh, kalah perak. Makannyo suparedin. Iyo. Ah, kadang-kadang talua dari 20 sapagi. Iyo, iyo, iyo. Banyak lo makannyo pado makan anak, eh. Iyo. Ha, iko. Jadi, jasonyo yang kaciak tadi indak diharagoi di nan gadang kan, macam tu dio? Ayo, bantuak itu bana lah indak katuju dek ambo. Nyo kok dapek diharagoi indak ado yang gadang ko? Iyo. Ah, sahinggo itu nyo, Ketua. Oh. Indak setuju dek. Ah, mangko indak setuju? Buruak. Apo e nan buruak? Pendek tu buruak. Oi, marepet ko. Dek turiak talingo e ko. Awak lu mausuik lewek lah manyangambau-nyangambau je. Ah, lupo, lupo, lupo. Lupo, Angku. Lupo dak dapek. Sabalun dipasilakan, dak buliah mangecek. Iyo, lu kalamak doh, eh. Tu. Iyo, lah lupo deh. Ah, ini ado usul jo laweh ndak? Ado, banyak. Ah, ciek sajo buliah nyo. Ah, jadilah. Nyo, kalau di ambo lain ko, ah. Ah, ba lain. Kito adokan pangajian. Iyo lah. Ah, kito undang guru-guru. Wah, guru gadang ko, ah. Iyo. Kito bae bapituah. Kito bae maadokan kaji pangajian. Iyo, iyo. Ah, diundang Pak Camaik, diundang Pak Donsar, eh, Pak Donsar, Pak Dansek, Dansek. Diundang Pak Buter, sarato apak-apak darmawan awak kasado. Iyo. Hai, ko caro e, Dembo. Iyo, iyo, iyo. Kalau anak nagari disuruah managakkan marawa, iyo rumah. Mangko kain untuak marawa ko, musti disadiokan panitia. Oh. Ah, untuak dijua ka urang kampuang. Ka urang kampuang. Iyo, iyo, ah, iyo, iyo. Ah, kito ambiaklah hasil dari penjualan marawa tadi ko, ko. Iyo, iyo, iyo. Untuak manyudahkan pambangunan gaduang kito ko. Ah, itu caro, eh. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau nyo mambali surang-surang, beko, baa tu jo? Dipaso urang-urang ko, kalau ndak amuah, heh, dijarak pun kania tu. Ah, alah jo. Alah. Ado jo. Ado banyak. Eh, bukan. Nan ambo mukasuik sambungannyo. Indak ado lai singkutunyo. Abah mangko marepet. Iyo ka mambantah. Iyo. Ha. Ambo ka mambantah. Ha, cubolah bantahannyo tu. Ambo indak setuju jo usul Ayo tadi. Eh, marepet indak setuju mangaji kapia. Mangaji ambo sasuai, tapi nan indak setuju mamasang marawa tu nah. Tantu ambo punyo alasan pulo. Iyo, cubolah ka tangah alasan tu, jan baenang-enang juo. Iko nah. Ha. Makna nan takanduang dalam marawa tu sangaik buruak. Baa buruak? Sabab kalau marawa ka dipancangkan, pangka nan luruih tu ditanam ka tanah. Tantu iyo. Iyo, itu marawa. Sadangkan nan bengkok dinaiakan. Iko ambo maleh mancaliak nah. Baa mangko nan luruih dikubua, dibanam jauah-jauah. Kamudian nan bengkok, nan malayok-malayok, di bawah angin nan dareh, dinaiakan ka ateh. Kan buruak tu ndak? Ambo indak setuju tu ko, nan salamo ko bana. Antilah. Apo usul pangganti marepet? Usul mangusul itu indak ado. Karateh lah mati. Oh, iya, iya. Lupa saya. Sorry. Ah, ruponyo, Angku. Kaampek-ampek usulan nan kalua tadi mandapek bantahan dari anggota rapek. Iyo, iyo. Apo boleh buat lah. Itulah demokrasi di Minangkabau. Siapo pun urangnyo, dari mano pun asa rumpunnyo, batua, sadonyo dapek hak nan samo dalam masarakat. Di ranah Minang ko manusia bebas mangaluakan pandapek. Batua. Ha, macam angku-angku tadi kan ado kabebasan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ha, ndak paralu takuik-takuik mangecek. Sabab kabebasan mangaluakan pandapek tu dijamin oleh adat. Iyo, iyo. Kok salah, beko ditimbang malah. Ah, batua lah. Itulah pusako nan takkan basah di aia, nan takkan anguih di api. Ilang raso nan baitu, ilanglah Minangkabau. Iyo. Kan iyo macam itu tu, Angku? Iyo, bana, iyo, bana, iyo, bana. Ah, nan kini, karano ambo anggota pulo, Iyo. ambo barahak pulo, Iyo, iyo. mako ambo pun ka mausul kini. Apo tu, Angku? Ah, iko usul dari ambo sabagai anggota rapek ko lah. Iyo. Baanyo kalau sakironyo diutuih ambo bakuliliang ka parantauan pai mamintak darama. Ambo ndak suai. Ambo manulak. Ah, iko batilih. Surang-surang malah. Indak tu. Baganti-ganti mangecek lah, babunyi piluru sajo. Ah, cubolah Ajo Laweh dulu, baa mangko ndak satuju? Ah, Katua. Ha. Ambo kurang satuju jo usul Katua tadi tu, ah. Sabab, nan mamintak-mintak ko, ah, iko labiah buruak lo dari usul-usul kami tadi lai. Iyo, iyo, bana tu, iyo, bana tu. Ah, iyo, bana tu. Kito musiti mandiri, kecek urang modern. Usah dibiasokan tangan kito di bawah. Iyo. Sabab tangan di ateh ko labiah mulia daripado tangan di bawah. Ah, iyo, tu jelas. Apo lai pamili kito di rantau, antah ndak subukah, antah tingga di sayok rumah urang, antah anak ko dipangah urang lah pokoknyo. Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo pendeknyo, sebanyak beras yang ada kita tanak. Nah, kalau tak ada, ubi pelo kita sungkahkan. Gasak sajo, gasak. Alah, alah pulo. Ha. Tu ajo tu tadi. Ha, nan lain? Ambo tu. Ha, cubo. Nan sabonanyo, yo. Ha, nan kamu kecek, ha, itu nan kecek ajo, ndak, yo. Elok nak muncul lai. Ha, ado jo nan ka mangecek, ndak? Sasuai sajo jo Laweh tu. Ndak. Iyo, ndak sasuai tu baru. Sabananyo, ambo iyo sasuai jo usul ketua tadi. Tapi ado tapinyo, Ketua. Yo, apo lo ko tapinyo? Kabatulan ko. Ambo iyo ka Jawa juo tu mancaliak cucu sabanta. Jadi, kalau lai ambo nan ka diutuih ka Jawa, atau ka Banduang, kama sajolah, Iyo, iyo. Ambo setuju. Jan kalau mak dek inyo, gali barang ko, gali. Ongkos Tan Baro sandiri, batua? Tantu sajo ongkos dari panitia, Ketua. Oh, iya, iya. Jadi, awak ko. Kalau baitu caro no, ado nan buang bulo dulu. Ado nan buang bulo tu. Alah, tu nan ka lamak di kamu sajo tu, Tan Baro. Ah, kalau nyadi ganjia, ketua ajo lah buek ini. Padek, pabilo ambo barangkek? Ah, oh, dari sat. Ketua kali yo ko mah. Anyo ndak cuitu doh. Alah, supayo adil, sado usul nan kalua, tamasuak usul ambo tadi, dibatalkan. Sasuai? Ah, sasuai. Sasuai. Sasuai bana. Sasuai. Ah, nan kini ambo ka mausul ko, usul baru. Ndak bakalincian jo ko doh, tapi paraturan. Batua, tapi paraturan untuak anggota. Sadangkan ambo ko kan ketua. Katua jo anak buah samo jo lah kubah. Ah, kalau samo, pimpinlah di ajo rapek ko. Oh, ndak kabeh di awak mimpin-mimpin ko doh. Ah, ndak lah kito doh mano suruah ketua ko. Kok elok kito pakai. Katokanlah ketua. Ari batambah labiah tu. Jadilah. Baa kalau umpamonyo kito pancang galanggang? Diundang sagalo macam kasanian, di sinan kito mancari pitih. Ah, itu dah juga. Ah, baajar. Caronyo macam nangko. Iyo. Di salang rumah sekolah Muhammadiyah, lah, Iyo. diadokan malam kasanian, di sinan dipunguik kuriki. Iyo, iyo. Ah, pitih itulah nan ka kito ambiak untuak biaya pambangunan. Ah, den suai bana, den. Ah, itu, no. Padek. Jadi, sasuai kito maadokan malam kasanian, angku-angku? Sasuai. Padek. Putuih ciek. Ah, ambo usul, Ketua. Silakan. Nan ka ambo usulan kini ko, Ketua. Kito undang dari Bukittinggi, tukang saluang. Iyo, iyo. Dibanyakkan tukang dendang no padusi. Heeh. Disuruah mamantuni urang-urang nan bapitih nagari awak ko. Iyo, iyo. Jadi, sipaiknyo ciek no, wah. Hah? Bakandak-kandak, kandak-kandak pantun ko, wah. Hah. Iduik-iduik mati. Induak-induak mati baa lagu e ko, Marepet? Iduik-iduik mati. Ah, jadi, usulan Angku Marepet tadi, ruponyo macam nangko. Diundang rombongan tukang saluang dari Bukittinggi. Yo. Ah, tu lah. Kito suruah tukang gendang padusi-padusi itu mampapaneh pamasaran tu, ah, ko ketua. Mampapaneh pasaran. Ah, itu batua. Iyo, mampapaneh pasaran jo pantun-pantun nan manggisia, jo pantun-pantun nan manyindia, sainggo urang nan mandanga ndak sagan-sagan mangaruak sakunyo. Ah, itu. Kan iyo macam itu, tu kasih Marepet. Ah, tu lah. Ah, cubo kau saketek lah, Cak. Ah. Baa nak urang saluang lah. Rut. Nak kami donga lo kami indak urang agam lah. Ah, taragak pulo mandanga. Itu tu iyo. Ah, danga sabanta, eh. Ah, cubolah. Apo tangan? Anak urang di Bukittinggi, Tuan, oi. Jauah. Lai nak lalu ka Panyinggahan. Jauah, jauah. Alang sarikno indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Wah. Tu galak. Aku ciek lai, dangan lah dulu, ah. Aduh, tu lai. Ah, taruih, taruih. Lai, lai, ciek lai. Anak urang di Koto Gadang. Eh, mako anak urang ka anak urang tu ni, weh. Anak awak bagai dipikian Marepet. Anak awak antah ndak babaju, antah ndak makan, itu anak urang nan bapikian. Ah, itulah, Angku-angku. Itu contohnyo saluang dari daerah Agam tu, Angku-angku. Iyo. Ah, kini kasenian apo lai nan ka kito undang? Kasenian dari 50 Koto gitu, ah. Basijontiak namonyo. Baa pulo kalau basijontiak tu? Ah, kalau sijontiak ko cukuik sorang nyo tu, ah. Alatnyo kotak api-api ajo nyo. Iyo. Jopoknyo murah. Hah? Apo ni, sia banyak untuang tu, picayo lah ko. Oh. Ko paralu ko? Ah, macam nangko lah. Ha. Iyo, bakau kan pulo agak sajamang ko dan sijontiak-sijontiak. Ko alun paham kami. Ayo. Apo cubo mano tu? Ayo. Ha, tu. Ha, tadi. Ah, ni tu angka tu. Oh. Iyo, taruih. Alah. Pihak bangkungai dari pati boko, torangan budi napo tio. Anantara tu. Apo tu? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Nampak no, mungkin abih no kotak peti. Ah, bamulo carito no mangko banamo anu, basicontiak lagu ko lenggang. Itu yang ganjia kan lenggang, ya. Di kami, cantiak tu ganjia tu. Iyo. Gata tu. Acak di kami, Pak. Ah. Ah, sicontiak tu artinyo manyantiak-nyantiak barang piati, Pak. Oh, jadi, banamo lah kesenian tu sicontiak. Wah. Yo. Adek awak yo rabok tu dah, Wak. Ah, yo lah tu, yo. Ah, nan asli Piaman tu, ah. Ah. Sabana baibo-ibo tu manggalitiak bunyi ko. Ayo, cubo dek bunyi. Cubo lah. Ah, cubo, cubo. Itu iyo. Ah. Ngari. Ah, iyo. Yo, bonar tu, yo. Ah, tu, ah. Ari solai. Lelek baneneng buah nipah dicaliak tampuak tigo sagi. Baa galak? Lain jalan lelek baneneng buah nipah kau. Novel. Abih caliak lipek tabarubah, ditambah indak elok lai. Oh, gajah biang, oh. Alah. Indak ka manangih, sin urang mandangan lagu-lagu zaman sako tu dulu, ah. Sadangkan kito bagurau nampak lo kini ko, ah. Hanyo rancak di awak, sambia maambiak-ambiak sapu tangan ko, mangaruak-ngaruak sapu. Ah. Antah tarocoh beko tuan piak tu, hai. Ngarti? Masuakkan anak kami ciek, eh. Ha. Ai, ko nan dari tanah data tu, ah. Ah, mandanga pulo kami tanah data tu. Cubolah. Ah, ko randai ko. Dalam randai tu sagalonyo ado. Iyo, iyo. Sandiwara ado. Heeh. Tari ado. Iyo, iyo. Pilek kumango tu bagai ado. Badendang, pasambahan, cukuik langkap sado sinan. Iyo, langkok. Ah, iyo, bacubo ka nyo ciek, buliah nak tadanga ko lo, eh, pandangaran ko kan lain-lain. Ah, iko barang tu. Ah, nak buek tagak bana lah saketek ni. Iyo, bonan cek tu. Iyo, bonan cek tu. Apo nan randai tu? Ah, kirek, kirek. Nan sungai yang limo jorongnyo, oh, dalam daerah Batusangka. Sinan lah asa kampuang kami. Manga iko tambah. Makuramo-kuramo malah. Kaki ni sakik. Jangan lah. Nanti ada puisi. Indak kojo deh, kojo. Ah, kalau mangko babayo parmainan, Bang. Iko yang nambah ino nan manonton tado no. Alah. Alah. Ah, jadi lah, Tungku. Jalan ko lah. Sodo kasanian nan angku-angku usulkan tadi tu luluih di ketua tu. Sodonyo batarimo. Salung bapanggia, rabab diundang, sijontiak didatangkan, baitu pulo randai. Ah, sasuai ko, Ngku? Ah, sasuai. Ah, usul ciek, Ketua. Nanti lu. Awak nan rapek barampek ko, ah. Ha. Nan balimo ko, kok ditolong murik kaki mustek, ah. Mati je lah, apo je lah ka dukun dah. Barangkali uruik-mauruik, kalau lai labo, ko panitia, lai balabiah ko dari pokok, ko, diuruik kaki tambah. Tapi kalau taekornyo, ah, tanggungkan surang sajolah. Ah, jadi, Angku, lai sasuai ko, Angku-angku, kito ka mamancang galanggang 4 ari lamonyo. Suai. Suai, suai, suai. Lah duo kaputusan. Alhamdulillah. Basyukur kito kapado Allah. Walau lah batintin bakarisai kito dalam rapek, tapi kasudahannyo tibo juo bulek di nan dapa. Bana, bana. Nan bamujua bana, lai indak tajadi kacalakaan dalam musyawarah ko. Nah, walaupun kaki tambaro kini lah agak takuriciak ketek. Tapi, lai indak kalua lau ambek dari Piaman. Silek tuo dari Agam, ya. Taralak dari Limo Puluah dan silek tumango dari Tanah Data. Iya, iya. Sainggo indak paralu malaikat tapi danau turun tangan. Mako sataruihnyo, nak sampai asia rapek ko ka bunjainyo, iya, iya, malam tu juo kito tantukan urang-urang nan ka mancari kasanian-kasanian tu. Betul. Yaitu, ko kabijaksanaan dari ketua, ko kito dangakan. Nan salung, iko dibarekkan ka Angku Marepet Maurus. Carilah tukang salung nan padek di Bukik Tinggi, usahokan piponyo nan paling murah, sainggo kito jan sampai rugi. Yo. Nah, kamudian, satantangan si Jontiak. Iko karajo Angku Marajo Lenggang ko. Alah, tadanga Lenggang. Nah, jalajahilah Kabupaten Limo Puluah Kota ko di Lenggang, untuak mancari tukang si Jontiak nan hebat, nan bapitunang suaro. Nah, itu pun randai, kito sarahkan kapado Angku Tambaro. Baliau tu lah nan labiah tahu dima grup randai nan tanamo di ranah Tanah Data, tapi jan banyak bana ko rombongannyo ko, ha. Nah, tauncang panitia beko. Alah, tu Tambaro. Jadi, jadi. Ah, kok ka batungkek, Tambaro pamancari tasarah. Ah, kok nan rabab? Ah, itu iyo kito sarahkan bulek-bulek ka Ajo Laweh. Ah, tu awak bana tu. Pakirin indak ka baturuikkan, pitaruah indak ka babunyikan. Pandailah Ajo mancarokan. Bah, sasuai Angku. Hah. Antuah ano, lai sasuai tu di Angku-angku. Hah? Antuah mambutun tu sodonyo. Ya, ya. Hah, nah, tu namonyo. Bialah, kalau itu, ambo ambiak sajo hukum agamo tu nyo. Kalau anak gadih ka dikawinkan inyo manangih, tandonyo inyo ndak satuju. Lah, tapi kalau anok, itu tandonyo namuah basuami. Nah, kini ambo misalkan angku-angku sodonyo ko anak gadih. Lai satuju angku-angku jo kaputusan ambo nan sabanta ko? Ambo tokok lai meja, ha? Dari ambo saketek lo, Katua. Angku Marepet lai manarimo? Ambek cak, Katua. Sabananyo macam ko, Katua. Ha? Aden namuah tu no, kama ka pai mancari tukang saluang ko, ah. Ah, syukurlah. Tapi dek karano padusi den kini ko sadang barek. Oh, manganduang? Ayo, bidan lah mangecek mantun. Oh, puntiang mak paja. Alah, alah. Raso nu sio-sio den maninggaan katua. Anak nan kabara tu, Marepet? Alah, nan ka-11 baru. Lah tagak lo klub bola ciek tu, Marepet. Urusan den. Ai, baa mangko indak ikuik KB, Marepet ko? Bakabek-bakabek baa lagu no ko? Ikuik KB, kan itu anjuran pamarintah kini ko. Anak tu jadi duo tu. Laki-laki padusi samo je tu, yo. Iyo, iyo. Antahlah, antahlah. Lah talanjua den ka baa pulo. Jadi, Angku Marepet aratinyo kabaratan untuak manjalankan tugas tu? Ayo jo mau sakali ko, Katua, nan sakali ko mambana ambo. Panbaro, lai manarimo? Ah, tu. Eh, ya, ya. Kampuah Panbaro. Baulang lo tanyo baliak. Angku basarahi mancari randai ka Batusangka, lai katuju tu? Parentah tu apo usul, Katua? Bukan parentah, bukan usul doh. Tapi kasadaran Angku Tanbaro sabagai anggota panitia nan dipicayokan masarakat. Ambo lai sadar. Ha, lai mau sadar. Tapi nan ka bajalan jalua tu iyo nak sakarawo. Romantik ambo babaliak dek. Waduh. Iko pinggang ko, alah 3 ari raso ka putuih. Mungkin bisa. Ayolah, galia. Galia kan, kato dia. Manulak pulo. Yai, yai, yo. Alenggang, ya kaba? Ah, anu, Katua. Ha? Mailak pulo? Ah, mailak indak. Tapi, sakali ko mambona deh. Kama Alenggang, ka Jawa pulo ndak? Indak. Ah, tapi, padi den sadang masak, oh, nak ni, kukuah ko tu, ah. Apo nak copek tadi ko, godang ko rugi berlago, Pak. Nasib. Marepet manulak, Panbaro mailak, Lenggang batangguang. Ajo laweh baa ko lah. Cubo didanga pulo alasan tu. Baa tu, Jo? Ambo andak ka mangulak tantang ko doh. Jua. Sado alah e ambo ka Meni. Ah. Ya. Ka Bukiktinggi, ka Batusangka, walau ka Payakumbuah. Iyo. Pendeknyo, ka ma sajo di dunia ko. Taruih je ambo ko nyo. Asa jan ka Libanon je lah. Di awak di sinan. Oh, caro e. Jadi, Ajo manyanggupi, kan iyo tu? Iyo. Alhamdulillah. Abih ko, alhamdulillah tu jan picayo sakali. Ha. Tapi Ajo lah satuju, tantu ditokok meja lai. Parakaro tokok manokok ko mudah ko. Bisa diatur. Tapi nan paralu caro e. Abah duduak tagak ambo. Ko kaji ko, ah. Itu jaleh, Jo. Tantu iyo dicarokan beko. Minun makan ambo salamo bajalan tangguang jawab sia? Iyo, panitia nan manangguang. Abah, ndak baa tu. Minun makan Ajo salamo bajalan tu, iyo tangguang dek panitia. Ah, tapi kalau minun makan salamo duduak tu, yo ndak soto tu. Oh, batele-tele namo e ko. Ah, anak aci je ko doh. Ya, ya, Jo. Sodo biaya Ajo salamo batugas, itu panitia manangguang. Jan rusuah pulo tu Ajo laweh tantang nantun tadi. Beres tu nyo. Jan lupo, makan ambo tigo kali sahari. Rokok duo bungkuih ko, sahari tu ah. Banyak, ah. Ah, balanjo dapua untuak amak paja 15.000. Sapakan. Sapakan. Ah, pun duo baleh duo, bah. 30 jumlah e. Ai, ko, lain nak, nak kata tangguh, Bah. Taruihlah dulu, taruih. Dek karano ambo ka maninggakan taranak, oh, tangguang pulo rumpuik ampek karanjang sahari. Ako si Dek, si anu ko, ah, si Mopi, si Joli, ah, ko si BJ ambo sorang lo ko, ah. Ah, jantan sikua, batino sikua. Ah, 2.000 sahari biaya tu, ah. Baru ado lo ndak? Ayo nan baru, baru si BJ. Oh. Ko caro e. Ah, lai kito tangguang tu. Ah, on paralu dek awak nyo. Ah, malah Jo, taruihlah, baco se lah nan takana. Ah, itu nyo, Ketua. Ah. Ah, iyo, den lupo ciek. Ado juo. Nan paralu bana di ambo iyolah paga paja ko. Eh, paga paja ko. Paga namo ko. Paga diri. Ha, yo. Ado ramu-ramuan tu mah. Oh, iyo. Ah, itu nan paralu di ambo. Nan batin-batin tu, yo? Ah, iyo tu ambo. Tantu den baru lupo ambo. Kalau sakadar paga mamaga diri, ambiak sudah di parak tu. Indak ka mambali bana tu, Jo. Bara paralu dah, Jo, angkuik lah. Itu cimooh marepek namo itu. Iko urusannyo bukan urusan ketek-ketek ko. Urang-urang gadang nan ka den apo ko, nan ka den turuik. Samo jo urang gadang Bukittinggi tu, ah. Tuah ayam marepek dapek dicaliak. Apo lai waden ka basuruah ka darek. Ka bapak anak den juo lain ko, nak talok den kato. Jan takuik tu. Kalau di darek gayuang ndak ado. Eh, jan mangecek-ngecek gayuang dak ado. Gayuang nan banyak tapi lauik sajo, maambiak aia. Ado juo nan ka disabuik, Ajo. Cubo tutuah sajolah kalau ado, Jo. Alah, alah, Ketua. Yo, cukuik ingan-ingan tu lah. Ndak ado lah, yo? Lah, abih, Ketua. Nah, kalau baitu caronyo, Ajo Laweh. Ajo samo jo mangandaan ciriak harimau nan tagantuang di ikuanyo. Nan ka indak-indak sajo carito. Kok indak namo indak malah, nan waden nak ka mamaso, eh. Iyo, hebat rapek awak ko ndak? Hebat, sabana hebat. Kalau ambo ibaratkan sarupo mambuek rumah. Sarupo mambuek rumah ko lah. Iyo, iyo. Sabananyo rumah kito ko lah tagak. Parumahan data, latak rancak, iyo, bangunan gadang, bakabun pulo di lamannyo. Tapi sayang, sayang angkau. Sayang di kapalo janjang nan lah tatagak tadi indak dibuek pintu bakeh masuak. Kama urang sumando ka magagai angku-angku. Aratinyo bana, yo. Lah ado kaputusan, indak ado nan ka manjalankan. Mako, hilang lalehlah guno kito baduduak dari sanjo tadi sampai badarong ari kini ko. Ah, kok bitu baa nyo, Pak Ketua? Baa? Katua sajo mambuek pintu bakeh lalu, asege sajo dek Ketua kasadonyo alah. Ah, tu yo sasuai pulo dek Ketua. Borek jo Riau karasuak. Makan kutu kapalo. Batua. Adaik taluak timbunan kapa lagu, eh. Adaik bukik timbunan kabuik, apo caro ko mah? Adat lurah timbunan sarok, adat katua suruah-suruahan. Baitu? Iyo. Iyo, sabana cadiak, angku, yo. Kok mahota awak, karajo bialah urang. Ah, itu gelir namonyo tu. Caro istilah di Bukittingginyo ko, di terminal, ah, itu incek cubadak bagombok. Ah, kalau angku katua namuah, kok indak ka baa pulo? Angku-angku katokan tea bana den. Ndak ado sureknyo anak Minang nan ka tajua tagak doh, kok ka taralun. Antah kok ka masiak kuntang aia danau, ka luluih galang Marapi. Ayo tagalak. Ambo takana carito almarhum Angku Datuak Sati sasuak. Apo carito, yo? Baliau ko parnah jadi wali nagari di Sungai Batang, wakatu urang ka bagolak. Iyo, iyo. Lamo, yo? Lamo. Yo, janyo baliau. Pado suatu katiko, balangsunglah musawarah mancik dalam nagari. Sasudah rapek dibuka, salasai pulo kato sambutan dari tokoh-tokoh mancik, mako katua mangatangahkan parsoalan. Baa caronyo maatasi bahayo kuciang nan salalu maintai? Tu ko cara. Mako ditampuanglah usul-usul. Didanga saran jo pandapek dari anggota golongan mancik. Kamudian, diambiak kaputusan kato sapakat, nan buleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Itu? Baru keputusannyo. Nah, putusannyo, malatakkan giring-giring kalia kuciang. Supayo, dah kalau, iyo, supayo kalau musuah datang manyarang, tantu tadanga giring-giringnyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, Batua itulah. Jadi, wakatu meja ka ditokok tando putusan diduduakkan, batanyolah katua pado hadirin. Iyolah sasuai angku-angku mancik malatakkan giring-giring kalia kuciang? Iyo, iyo. Sasuai, kato anggota, gumonyo. Ha. Pendeknyo, raso ka pacah balerong mancik dek sorak-sorai tando saiyo. Tang, balantang panokok di meja katua, lakek lah itam kanai putiah. Nah, kini sia nan ka mamasangkan giring-giring tu? Sadonyo manggeleng nan kongko. Sakudung ikua mancik pun ndak ado nan namuah manjalankan kaputusan. Kato nan mudo, elok kato tuo. Babiduak kan iyo ba nan kodo, kok bajalan ba nan tuo. Iyo, iyo, iyo. Nah, dijawab dek nan tuo. Ha. Eloklah disarahkan ka nan mudo. Urang nan capek kaki ringan tangan, adat mudo kan masak sarayo. Iyo, iyo. Kalau kami nan tuo-tuo ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Kami tolong sajo jo doa. Mandanga nantun, katua baiyo pulo jo Mancik Gadang. Ya, apo lo jawab? Rancak disarahkan karajo ko ka nan ketek. Pabilo juo lai ka malatiah para remaja. Sebagai generasi penerus putra harapan bangsa Mancik, mereka kita tatar, diajar terampil, berkarya, mandiri, supaya kelak menjadi Mancik-Mancik seutuhnya. Kiro-kiro baitulah kalimaiknyo. Mako dijawab pulolah dek angkatan mudonyo. Kami ko baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang. Asa kurang pandapek balun, pangalaman jauah sakali. Iyo, iyo. Mako dari itu, tolonglah ulangkan di nan tuo, nak buliah kami manyimak. Kami kuatir ka salah awai maampehkan, salah cetok malatingkan. Nyampang kok sio-sio utang tumbuah, takasia nagari kalah. Tantu angku-angku juo nan ka rugi. Pulang maklum bakeh katua. Ya. Jadi, kasudahannyo baa tu? Kasudahannyo, kaputusan tingga kaputusan, nan kucing mangamuak taruih. Jadi, rapek kito ko adolah rapek mancik. Angku-angku ko mancik sadoalah tu. Ha, Tan Baro mancik dari Tanah Data. Rajo Lenggang mancik Luak Limo Puluah, Ajo Laweh mancik Piaman. Baitu pun Marepet adolah mancik dari Tanah Agam. Rajo Angek Garang katua mancik dari Maninjau. Jadi, ya, agak tagalak. Kini baa nan ka elok, nan tu salah. Ah, batua lah tu, ah. Dek karano ari lah satangah 2 namo ko. Ako tutuik je rapek dulu, bah, nyo isuak juo kito taruih. Bilo kito ulang? Ah, mananti bini den baranak. Kalau baitu, jadilah. Dengan resmi, rapek kito tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar, beberapa hari kemudian dilanjutkanlah rapat panitia ini. Keputusannya, semua anggota menerima juga tugas yang ditetapkan ketua. Demikianlah, Marepet berhasil memboyong rombongan Salung dari Bukittinggi. Dan malam ini akan dilanjutkan dengan gurau semalam suntuk dalam rangka mencari dana pembangunan. Selamat bagurau. Para hadirin yang terhormat, baitulah tadi, sasudah kito mandanga sambutan-sambutan dari angku ketua panitia penyelenggara malam kesenian ko, barikuik sambutan dari wakil niniak mamak, dan terakhir sambutan sarato pangarahan dari Bapak Kepalo Desa. Kini sampailah kito kapado sambutan panutup, nan ka disampaikan dek Angku Sutan Rajo Angek, selaku Ketua Umum Pengurus Pembangunan Gedung Madrasah Ibtidaiyah. Mako, sabalun kito mampersilakan Angku Sutan Rajo Angek kapado rombongan Saluang dari Bukittinggi supayo bersiap-siap, karano salasai sambutan nanti acara akan dilanjutkan dengan bagurau samalam suntuak sampai balarai jo tabuah subuah. Para hadirin, marilah kito dangakan pidato sambutan dari Pak Ketua. Kapado nan terhormat Angku Sutan Rajo Angek, wakatu kami persilakan. Sabalum saya mambarikan amanat, kapada saksi panarangan saya parintahkan, supaya samua lampu strongkiang dipompa dulu. Mana yang kurang BBM-nya ditambah. Ayo, laksanakan. Itu, lampu yang sebelah ke baruah sudah samakin radup. Sagra pompa. Kalau apinya akan mangapopo-ngapopo, minyak habis sagala macam, habisi saja. Tak perlu itu. Sudah. Cukup. Jangan ada lagi yang melintas-lintas, nanti kontraksi saya terganggu. Semua diam. Jangan ada lagi yang kuhur-kuhur itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah saya kepada angku-angku niniak mamak yang gadang besar bertuah. Angku-angku alim ulama suluah benderang dalam negeri. Bapak Kepala Desa beserta Ibu nan saya muliakan. Bapak-bapak wakil desa sahabat beserta Ibu nan saya hormati. Bapak Lekamde beserta Ibu nan saya hormati. LKMD. Ya, Lekamde. Ada beliau? Oh, ndak tiba dia, ndak apa-apa. Saya lanjutkan. Ibu Ketua Aisyiyah beserta Ibu nan saya cintai. Ibu Ketua PKK beserta Ibu nan saya kasihi. Oke, oke. Babasa awak sajolah yo. Ah, baiklah. Sataruihnyo, para staf pambantu ambo, satu, Marepet basarato Biyai nan ambo sayangi. Nan bagalakan. Ah. Basarato ibu tu, aratinyo bukan mandeh, tapi istri. Biaso-biaso je. Jadi salah tu. Mana salah? Nah, tu, Pak. Maaf, Angku-angku. Ada gangguan sedikit. Memang bagitulah kalau jadi ketua ini. Sabantar-sabantar barunding, sabantar minta air lepis. Ya, macam-macam sajalah. Nah, jadilah. Angku-angku, saudara hadirin dan hadirat, mukadimah tidak akan diperpanjang. Sabagaimana papatah mangatakan, orang Padang mahanyi benang dikumpar-kumpar, dilipat-dilipat, lalu dipartiga. Kalau dirantang nak mupanjang, elok dipuntar nak singkat, singkat sakira ka pargunaan. Angku-angku, ini malam adalah malam partamu dari kaputusan kami pangurus, nan mana bagurau samalam suntuk, yaitu saluang hidup-hidup mati. Nah, ini acara adalah sabagai hasil karya Angku Marepet nan sudah mausahakan tukang saluang dari Tanah Gam. Adapun maksud dan tujuan ini gurau, ialah mancari kepeng untuk pambangunan kita punya gadung madrasah nan sadang tarbangkalai. Untuk itu, saya imbau supaya kandak kalah lagu nan sabanyak-banyaknya, agar supaya yang dimukasuik sampai, nan diamal pecah hendaknya. Nah, semoga kita sukses dalam pambangunan barancana. Sukses, ya, sukses dalam, apa tadi? Berencana, ya. Amin. Pembangunan. Oh iya, dalam pembangunan. Berencana. Akan tetapi, saudara-saudara, sabalum kita masuk ka dalam saluang, supaya peringatkan, ya, mangkasuk saya supaya belum bergurau ni, saya peringatkan, musti dijaga betul kasopanan dan adat istiadat. Maklumlah, kita bersangkut paut ni di sini. Nah, kapada nan tidak mamatuhi undang-undang ini akan diambil tindakan tegas. Ingat itu. Sakitu saja kasudahan kata angku-angku dan saudara-saudara. Si Upit Siti Laminah barumah di Ampat Angkat, nak lalu ka Bukittinggi. Dahulu kata baristinah, kemudian kata barcepat, barcepat sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kapado Angku Ustaz Rajo Angek nan lah manyampaikan pidato sambutan singkek, kamek, dan padek, walaupun agak tasandek-sandek. Para hadirin, dangan salasainyo pidato ketua tadi, mako salasailah pulo acara resmi pado malam ko. Alhamdulillah. Untuak sataruihnyo, pimpinan ambo sarahkan kapado Ajo Laun, nan ka mamimpin acara gurau basaluang samalam suntuak. Akhirnyo, ateh panyalanggaraan acara ko, kami panitia mamohon maaf dan tarimo kasih, tarutamo diri ambo sandiri. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado Ajo Laweh, pimpinan ambo sarahkan. Silakan, Jo. Tarimo kasih, Angku Tambaro. Tarimo kasih. Mudah-mudahan amal ibadaik Angku Tambaro ditarimo Tuhan. Diampuni sagalo kasalahan, sarato dilatakkan di tampek nan layak di sisi-Nyo. Amin, ya rabbal alamin. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Angku-angku, para hadirin. Tarimo kasih atas kadatangan angku-angku samo sakali. Nan padusi indak ka disabuikkan namo. Ha, ko nan laki-laki indak ka diimbaukan gala. Pendek e, ka sagalo alah e. Sajak dari tapi lauik sampai ka darek. Sajak dari nan bapangkek sampai ka tukang pukek. Sajak dari nan gaek-gaek sampai ka nan ketek-ketek. Sajak dari nenek-nenek sampai ka nan cewek-cewek. Sajak dari nan maresek-resek sampai ka nan maliek. Sajak dari nan kamek sampai ka nan pesek. Sajak dari nan bacilalek sampai ka nan bagirawek. Pendek e sagalo pandanga kaset. Di lingkuangan sambah Rajo Angek. Baa angku-angku, iyo ka kito mulai gurau ko lai? Ah, kasadolah e, tolong tanang kok. Ah, iyo tu pakai paraturan, simakkan jaleh-jaleh. Ah, nan partamo, sia nan ka bakandak lagu, musiti mambayia ateh harago parmintaan. Nan kaduo, lagu buliah dituka. Kalau lah bajalan, paliang kurang duo pantun. Ah, nan katigo, mampapanjang lagu buliah. Bara jo panjang e, sapanjang jalan kereta api buliah. Ha, jan galak, tapi jan kurang 1.000 rupiah lah deh. Ah, itu je punyo peraturan e. Ah, buliah utang deh tu? Ah, kalau ka bautang, sangkuiknyo tu dengan angku-angku tu di dapua. Ah, baiklah, dunsanak pandanga kasadoalahan. Talabiah dulu akan kami perkenalkan rombongan saluang ko. Kami mulai dari kapalo jamaah bana. Ah, ko sia gala angku ko? Oh, gala ambo. Namo ambo Sawir Sutan Mudo. Di ma kampuang? Kampuang ambo di Maninjau. Weh, sakampuang jo Rajo Angek tu. Iyo. Cuman Rajo Angek sabalah mudiak, ambo sabalah ilia. Ah, kalau nan padusi kamek tu sia tu? Ambo. Ambo tukang dendang. Artis caro kini tu, modern kan, Snek? Ah, namo Upiak sia? Kalau artis ndak Upiak aja. Ah, jadi sia tu? Sus. Ah, jadi malah Susuih malah. Sia namo Sus? Namo ambo Nur. Nur Afnia Tafia? Ndak. Ah, tu? Nur Asni. Ah, kampuang di ma? Di Kumbuah. Oh, sakampuang jo Malenggang ko, yo? Kumbuahnyo lah basi. Iyo, tokok nan ajo ni. Ako nan mamacik sanjato bantuak Rambo ko sia lo ko? Ah, sorry, sorry, sorry. Nan mambaok anu namo apo ko? Saluang. Oh, saluang. Ha, iyo, iyo. Gala angku sia? Namo ambo Zaidin. Gala? Gala Sutan Kayo. Apo tugas angku kamari? Tugas ambo tukang saluang. Instrumen tu mah namo e. Angku Zaidin kampuang di ma? Bintang Tanah Data. Oh, wah. Lah cukuik ko mah nampak luak nanti ko. Ah, nan dari Pariaman ko balondoh je ko. Tapi bialah. Nan ambo kan lai wakil ko. Iyo, iyo, iyo. Ko caro e. Angku Sutan Mudo. Yo. Ah, macam ko mah angku ah. Rupo e kini ko mato lah nak mancabiak. Yolah. Talingo nak lah mandanga. Yo, yo. Kok paratian lah bakandak. Ah, yo. Baanyo, kalau angku iduikkan saluang angku tu lai ah. Yolah. Mukasuik ambo diambuih ko ah. Ah, itu aja tu. Ah, jadi lah. Bagus. Sampai je lah, eh. Oh, sampai tu. Ah, jadilah. Sabalun dimulai, labiah dulu kami minta maaf pado sidang pandanga. Iyo, iyo, iyo. Kok ado nan tasingguang, tagisia, talinteh, atau tasingguang puncak kadanyo, rila jo maaf diminta babanyak. Andaknyo dapek digurau hilang. Usah disimpan dalam hati. Baa tu, Angku-angku? Iyo tu. Iyo, iyo, batua tu. Ah, iyo lah, kito mulai lai ko. Ayo. Ayo, ayo, anak tu. Ayo, ayo. Ayo tu. Jo nyanyi salam kami anjuang, minta maaf nan banyak. Jo jangko kota lampau. Balerong di Batawi, taman tanah Padang, Datuak Patih pimpinannyo. Oh, ko salam pundan kami nan ko gawa minta ditimbang, tasingguang indak disangajo. 2.500 ribu pangarahan. Bukittinggi mamak kota wisata, oi Medan bapaneh di kabun bungo. Alah basuo ujuangnyo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Salasai sajo waktunyo, Kak. Payokumbuah kota idaman, nan tasabuik Kota Kalabaik. Urang rantau dako lai turun ka langik, di sinan utang manyalasai. Ayak, ayak. Kota budaya mamak oi urang Minang, oi di Batusangka talataknyo. Lampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Lampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Baso Solok duo Sanayo, Indopuro, Malakatapan, Oyo Mudo, Kolai Sakatorang, Maganang Arek jadi. Dulu tasabuik mamak Rimbo Panti, oi kini lah jadi sawah laweh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Aku minta ikan sapi bundian ko. Oh, iyo, iyo, iyo. Baliau. Sekarang. Buaya nangui. Ah, iyo, betul. Ah, buaya nangui lah. Buaya nangui. Ambil dia, bro. Dari Pak Sadino. Pak polisi. Panjang, yo. Ya, panjang. Minta lagu bayinyo bara? 5.000 ko. Ha. 5.000, ha. Ayo, ko jadi cari, patung. Ayo. Ambo pada tiang, yo. Iyo, iyo. Ah, kasihan nangui. Ah, kasihan nangui. Sampai lah. Gadang istano pagaruang jaso tuah pambangunan. Hei! Rantau yang alah, agak kampuang Tuan. Kini dilalahnya alah, aduh, bapanang lai. Kini dilalahnya alah, aduh, bapanang lai. Sapanjang 2.000 sindu sajo manyanyi, jan masuak tu dulu tu doh. Ah, taruih, taruih. Yo tu, jadi perai, Bo. Perai je surang tu. Agak melihat tentang. Nah, Pak. Rancak bangunan Kota Padang, Pasa Laweh, Alah, aduh. Urang rantau elok, lah pulang. Medan, sadang manangihkan Rusak den inyo, rusak den. Mana tu, Bray? Oh. Tahu, mana tu, Bray? Apa itu, baru? Gunuang Marapi jo Singgalang, Gunuang Tangikek, Tapi itu bawa repet dah. Dagang kok indak indak pulang, bacoreng namo di nagari. Panjang, panjang. Baco dia namo nagari. Panjang. Baibo-ibo bunyi saluang, baisi pantun. Rarantau pikiran kan kampuang, mangkan banyak antah sudah. Oi, alah, alah, aduh. Ayo, ibo, awak jangan takut. Ayo, si Kusmir. Tuannya, berapa ya? Ambil itunya. 2000, 10.000. 10.000. Ya, lagi Karudin Darungsu. Karudin Darungsu, oh. Korporasi tu? Ah, korporasi restoran, ya. Restoran, anu, ah. Di mana? Di mana? Ah, pasan dari baliau tu, itu nyo lah kanai sabari di Padang tu, eh. Ya. Barang 1.000. Kalau di Bandar Unsu nyo pulang bari. Oh. Ah, jadi tolong kawan-kawan tu dipasan istiak lah, nah. Jadi rancak dah. Dari Padang tu, di panggung aja, kawan. Iyo, iyo, kawan, barang cek kopor. Ah, jadi lagunyo tadi diminta baliau ko, Luak Luang. Luak Luang. Ah, iyo, tolong, Pak. Barang, barang. Ayo, ayo, dulu. Tapi lah 10.000. Oh, iyo, iyo. Ah, 10.000. Yang mana? Turun Terminal di Kota Padang. Ah, tidak boleh, tidak aku. Duit tu, duit, ya. Duit tu, lain, ya. Mangkonyo baleh rarantau pulang, manurunkan popok, maciek sajo, ampek laribu, ampek laribu, pitinyo minta. Oh, iyo, paralu. Buat evaluasi, boleh tak? Oh, evaluasi, ya, Bu. Kanyang kan tu? Gadang sacil laku lai, nan Paninggaan jalan bakelok, ai, di sinan tampek lah panyubarangan. Di sinan tampek panyubarangan. Oi, nan dunsanak, cubolah pikia, ambiaklah upah, lah sadang elok. Ai, baliak batimbang, lah patimbangkan. Baliak batimbang, lah patimbangkan. Oi, nan dikumbang diulah tarang, oi, nan tatombok sagadang Di siko badan maka tadapat dek tali indak, oi, dapek pujuak. Hai, hai, tolong dek anak jo bicaro. Tolong dek anak jo bicaro. Yo godang buang, eh. Sajak pabila dihindari, jalori bajalan dek sayang. Hai, tataluak bayu, lah pulang baliak. Tataluak bayu, lah pulang baliak. Sajak di bini yang lamo kaluar, ibarat Ai, sampaikan bana anak ka sabaliak. Sampaikan bana anak ka sabaliak. Aku urun tali tumbaru, wah, tumbaru ni. Ka lagu Mak Saleh. Ka tanggam kito. Payokumbuah. Ah, itu pasan kalinggang tu, Tuan Baruah. Apo tu? Ah, apo pasannyo? Lai jaleh diajo pasan Baruah ko. Apo pasannyo? Aia janiah, ikan melihat. Ah, dek lah talampau jinak kini ko, Jo. Ah, batua, batua. Cakau di tangan kito. Oh, iyo, kan. Oh, iyo. Ah, ikan, kan jaleh ikan tu. Ah, lai. Lai jaleh di tangan kito. Ah, sajak sapanjang jalan di Pakumbuah ko ka Pakanbaru, ah, baisi lapau-lapau tu. Banyak lah ikan. Atau bang palia ikan lenggang tu lah. Lalu, ah. Ah, ikan lenggang. Ah, oyak, ikan samudo. Pantun ni kawan-kawan di Lubuk Bangku, ma tu lah. Iyo, Lubuk Bangku. Ah, tu lah. Alah, tu ko. Sanggam. Sanggam. Ka Sanggam, kok. Sutan Malenggang dek mak, galanyo mamak, sato bagurau tuan, oi malam ini. Onam bagurau tuan, basamo-samo. Ayo, tu. Bamulai nan lewat mangko ka jinak, buayo indak dewan, oi ado lai. Urang mamalu tuan, majalah sajo. Tasabuik limo lah puluah Tuan tokoh dasan yang hati tatunjang Tuan, oi pambangunan. Herankan baronak dek urang lenggang, dek urang papeh Tuan, oi pakai caciang, dek lenggang lapau Tuan, oi pakai umpan. Lapau pakai umpan. Pandang, oi, dari luaran, oi, luaran putih, ulah dek pasak, oi, nan lalu luaran, tunggalah condong saluaran. Mako dari Nasib Takudo, baliau pasan minum di lua. Yo, yo. Alah buko dimintak baliau antaran dama. Pasannyo, kadai Pasa Banto tu, kanal toko lah gadang lah sudah. Yo, yo. Yo, yo, yo. Kosong malam kini. Yo. Ako dibawa kawan-kawan ka Batawi, Bang. Rancak. Kawan-kawan Tanah Abang ko kan manggaleh tibo, Bang. Yo, yo. Yo. Yo, yo, yo. Dek dibawa kawan tak kompak, yo, komandan, teh. Yo, yo. Aco, ya, antek, tangkayo. Nak isi tu. Itu. Alah, gue tu. Antaran dama. Antaran dama. Ada orang masuk tu. Nasi Ustaz Mudo. Tembok. Barang orang petinggi. 15.000. 15.000. Tu piti aja, terima. Awak kan panitia. Anu, merepet kok. Oh, merepet kok? Tu. Ya, ya, ya. Banyak tu, ya. Kabun bungo baru magadang, medan bapaneh di lamannyo, sampai bamain kasenian. Oh, iyo tu. Urang gadang. Toko marepet di kayu. Di dalam cacak bari-ayo. Rancak bangunan Pasa Banto. Bajanjang tapi tatapi, bagonjong maukia pulo. Yo, yo. Yo, rancak. Yo, rancak. Pado manggandeng kaki limo. Japuik tokong gawe kini. Pado talatak abuak sajo. Iyo, tu. Iyo. Hah? Ini usuang tu, Bang. Bangunan babagai-bagai, pasar bangunan gadang, pasar keranan pun pulo. Iyo, gadang. Iyo, gadang. Pasar tu alah bunyi dah. Halo, halo, halo. Iyo. Ado baguno urang tinggi, Pak. Pado lakuak indak bapakai. pauh ka tanah. Sia nan ngarannyo dalam, di baliak kota Bukittinggi, di sinan rancak pamandangan. Itulah tadi, dunsanak pandanga, rapek mancik nan lah dikatangahkan dek kaluarga besar Balerong Group Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Iko hanyolah sakadar gurau, angku-angku. Garah, ota, galuik jo kucindan, ka ganti mambaliakkan nostalgia kapado Palanta Lapau, suatu forum komunikasi masyarakat Minang tempo dulu. Mako, dari satangkai padi ampo, mungkin sasapiah ado nan bonyeh, baolah dek mamak nan paguno, jarami balerong mampakano. Angku-angku dunsanak pandanga, nan bak supir di jalan lintas, sakironyo ado gas tasorong lanyau, nyampang marem takajuik takan, tuka gigihnyo taranyuak-ranyuak, di kelokan taguncang-guncang. Mako, kami ateh namo urang oto, mintak maaf pado pasisia. Sajak dari supir jo sitokar, taruih kontrole supir serap sampai ka bos ka induak samang, mamohon rila gadang-gadang, usah jaram pai jo kami. Ndak baitu doh, karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko, gurau pun bamaso-maso. Kini lah sampai ukua jo jangkoan, tantang nangko kito bapisah, tapi bapisah bukan bacarai, isuak nak kami jalang pulo. Insya Allah. Kami baliak dulu ka Jakarta, sanak. Sabondong pulang ka Batawi, di sinan dagang pasakeknyo. Sakali lai, maaf. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.